Amen. Pasian in phatna i neih khit ciangin ah tuni i tangthu gen ding a thulu pen biakinn puahpha cih thulu hi in ah, Kumpite nihna a lian 12 sungah kimu thei hi. A masa in ah tuni kamlot ngah ding Ruth Dim, nang Manglai hong sim o leh. Philippians. Philippians chapter 1, verse 27. Work together as a team for faith. Amen. Zolai a long zui uh dia. Upna thu ah. Upna thu ah. Ngimna kikhat in. Ngimna kikhat in. Na sem khawm un. Na sem khawm un. Philippi. Philippi. A lian 1. A lian 1. A neu. A neu. 20 le. 20 le. 7. 7. Tua le kong dot nop khat a maw. No mi khawng tawh na na sem khawm, na sang khawng ahi zong a e, mi khawng tawh na sem khawm, na sem khawm ngeu hia? Tua le khat kia in i sep a le mi tampi tak tawh i sep khop, no kua bang nuamsa zaw? Mi tampi tawh i sep. Mi tampi tawh i sep khop nuam zaw mate. Tuni kong gen ding tangthu pen biakinn puahpha kik cih hi in ah, amau pen mi tampi tak in ah kipawl khawm a sem khawm maw. Tua thu ken hong gen ding, nungkal sung in ah kua kumpi a le kum 7 a phak a kumpi a sem khat om, nungkal a i gen maw, Joash a kici, Joash. Joash baby. He, amah pen kum 7 a phak in ah, amah pen kumpi hong suak hi. Tua kumpi hong suah ciangin ah, amah i ama a kumpite in ah pen amau Pasian bia lo in ah, milim khawng bia in ah, biakinnte pen kisiasak nepnap in ah, biakinnte amau puah vet lo hi, a lim hong lak ning maw. Amau biakinnte puah lo in ah, biakinnte pen a vang khawng om gawp in, biakinn kawmte pen vang lemlam e. Biakinn a khawng hong lak ning maw. Hiah, mu na hiah, biakinn kawmte pen kisia maw. Hiah i lawmte zong lak ni maw hiah. Biakinn kawmte pen kisia nemnam in ah om gawp in, hih naupang nopa maw, Joash kumpipa hong khantak ciangin ah, amah in ah, aw, amah a kem siampipa tawh hong vak in ah, a vak ciangin ah, aman maw, biakinn khawng pen a kisiate khawng aman mu e, hi tengah biakinn khawng a kisiate khawng maw, hiah mu e, amau hi tengah hong vak khawm maw, siampipa tawh hong pai in ah, ahih ciangah biakinnte khawng kisia nemnam ahih ciangah aman, aw, siampipa kiangah, hih pen bang cih leng hoih ding hiam aw, tu-in ah, ci aman idea khat nei e maw. Singkuang khat bawl ding in ah, singkuang na thei uh na, hih dante singkuang. Hih dan singkuang. Hih dan, amau hih dan maw, hih dan singkuang, hih pen a neu liklak hi in ah, amau a gol mahmah bawl e maw, hih dan a singkuang. Tua dan hih dan singkuangte amau bawl in ah, tua a tung pen vut vang in ah, hih tengah vangsak in ah, mite in ah sum pen hih tengah hong khia ziahziah maw, hih tengah, hiah a lim ah hong lak ning ei. Mite in ah sum tampi tak a neite in ah tampi tak hong khia in ah, sum tawm khat a neite in zong amau a neih zahzah ciat uh hong kaikhawm uh hi ci maw. Hih dan a, a singkuang pen hih dan a vut vang e, hih dan. Hih na mu na, a singkuang pen hih dan vut vang in ah, tua a tunga hiah mi tampi takte hih bang in ah hong kigual in ah, gam tuamtuam, mun tuamtuam panin hong pai in ah, amau a neihsate uh hiah singkuang sungah maw. Hih singkuang sungah a sumte uh hong kaikhawm uh hi ci. Tua ciangah hih sumte pen mi tampi takin sum hong khia ziahziah ahih ciangah amau a dim ciangin ah hih banga bag sungah maw, hih ta ip sungah tun in ah biakinn khan maw, sumkholna khan ah hih banga. Hih a bag sungah maw, ip sungah koih in ah khan khat ah seng in tua bangin ah sum tampi tak hong ngah hi. Tua sum tampi tak hong ngah ciangin ah hih tengah Joash in ah bang ci hiam cih leh, tu-in ah biakinn a hoih mahmah, tua sumte tawh biakinn a hoih mahmah a hong lam kik hi ci. Amau nidang a a biakinn uh pen a kawm khawng sia nemnap in ah hi liap luap e, aman tuate pen hoih taka maw, i khutsiamte le tamate cial in ah, Tua khit ciang le tamate hong pai in ah hih biakinn pen a hoih mahmah hi tengah khala khong zut e maw, a mel tuamtuam khong zut in ah biakinn pen a hoih mahmah hi ci. Tua bek tham lo a, hih ama i sep ma a kumpi nu i a tate maw, kumpite i a tate in ah amau biakinn sunga kuangte khawng e a ut banga zang in ah milim biakna khawnga zang gawp ahih cianga tua hih Joash kumpipa in ah aman tua a sum a val maw, hih biakinn lam nadinga a sum a don uh a val teng tawh kham kuangte maw, suai kuang a tuamtuamte biakinn a zat dingin ah lei lai hi ci. Tuni hih tangthu gen ding pen tua teng hi ziau maw, tom mahmah in ah hih tangthu ah bang eite in ah bang ciamteh ding i hiam cih leh Joash pen kum 7 bek hi in ah amah in ah hoihtaka kumpi sem mate, aman Pasian bia in ah Pasian um, Pasian muang ahih cianga amah naupang ahih hang aman kumpi sem thei. Tua khit ciang amah naupang hi in ah ahih hanga amah kian sem lo in ah aman a gam mite maw, a gam sungate pen aman hoihtaka hopih in ah a vek khempeuh a, a naupang pan a uliante kipawlkhawm diamdiam in a neihsa khempeuh uh gawmkhawm a, a sep uh ciangin ah biakinn hoih mahmah ngah in ah biakinn sunga zat ding kuang hoih mahmahte zong ngah maw. Tua ahih cianga eite zong i innkuan sungah zong papa tawh nunu, u ute, naunaute i vek khempeuh a na khawng i sep cianga semkhawm diamdiam lehang ei pen khangto dingin ah Joash in ah kumpi a sep ciangin ah a khantoh a biakinn hoih mahmah a ngah mah bangin ah i innkuan sung zong nuam mahmah ding, innkuan hoihte suak ding hi hang maw. I pawlpi sungah zong tua bangin kipumkhat in ah upna thu ah ngimna kikhat in ah semkhawm diamdiam ding mate, i Lai Siangtho kamlot ngah cih dan ah maw. Tua bangin semkhawm lehang eite in ah gualzawhna ngah ding hi hang cih tuni i tangthu gen ding tua pen ci ni maw le. Tuna papa in ah dotna hong dong ding hi leh. Dotna khatna dong pah ni maw. Nambat khatna ah bang hiam cih leh hih tangthu sungah a kigen a naupang mahmah kumpi a sem kumpipa i a min bang ai ta? Kuan thei? Joash. Joash maw. Wow, siam lua. Siam lua. Siam lua. I got the first, I got the first, I got the first. Dotna nihna pai leuleu ni. Joash kumpipa in biakinn pen puahhuai sa ahih ciangin a puah tak ciangin amah le siampi teng tawh bek, amau teng bekin a semkhawm in a puahpha hi ci. A man hiam man lo? Man lo. He, man lo mate. Amah bek, amau teng bek hi lo in a khutsiamte zong sam, tua ciang mipi mahmah zong mate sum le paite piakhia in a tua bangin a biakinn lam uh hi ci maw. Tua khit ciangin a nunung pen dotna bang hiam cih leh Joash kumpipa in a a beisa hun sunga kumpi dangte a biakinn a puah nuam lo, biakinn vanteng lakhia in mau a pasian dangte a zat gawp mate. Tua biakinn pen puahpha nasepna sem hi. Tua ciang ei zong, nang zong tuni in a tangthu a ngaite khat ciat zong i nuntaknate ah Topa biakinn siangtho na puahpha nuam hiam ci. Na puahpha nuam maw nang? Puahpha nuam mate. In tua ciang en pen Pasian minthanna dingin a biakinnte siangthosak thei, inn phiat thei, clean up thei. Tua khit ciang inn ah i om a, sang inn ah i om a, biakinn ah i om zongin a i nuntaknate ah Topa adingin a na sem thei hi hang, Topa minthangsak thei hi hang cih hih tangthu in hong gen hi. Tua ciang ei zong a luite puahpha Pasian min a thangsak Joash mah bangin a thangsak thei ciat dingin a tuni in a za ngai khempeuh i biak Pasian thupha hong pia ciat ta hen. Amen.